ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯏꯟꯇꯔꯇꯦꯟꯃꯦꯟ ꯆꯦꯅꯦꯜꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯏꯛ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ꯫ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯦꯂꯦꯟ 12 ꯁꯨꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯟ ꯇꯝꯖꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯆꯈꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯉꯥꯛꯄꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ꯫ ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧꯖꯔꯒꯦ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯇꯥꯡꯀꯛꯇ ꯍꯨ ꯆꯦꯜꯂꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯉꯥꯂꯩꯕꯤ इखंग खंगौदना इसिंदुगी मनुंगदा चिंथाखी। मतम अदुदा मंगालिबिसु इसिंग मनुंग अदुदा लुप्तुना इचेल अदुदा ताउथाखी। असोमदना लुवांग माइबसु उमंग अदोमदा यौसलाअमि। मंगालिबिना हेक्तुना चारंबा हैरा उहै वहैसिंग अदुसु उमंग अदुदा तारगा लैरम्मि। असुमना सुम लाकपना लुवांग माइबना खा माइकैरोमदा चटकेना हेक तौबदा मंगालिबिगी सगोल अदुना लुवांग माइबदा माइकै अदोमदा चतनबा मनिंग हंदुना खोंगामि। मतम अदुदा लुवांग माइबनासु सगोल अदुदा मुन्ना येंगामि। कोनदि सगोल अदुना वांगपांगबरोमदो ओइना चटसि हाइबगी मवंगदा लुवांग माइबदा इंगित अमा पिरामि। मदुदा लुवांग माइबसु अदुम खंगजरामि। ओ अइना चटके खलिबा माइकै असि ओनारबा माली। फरे सगोल असिना चटनिंगिबा लंबेल असि अचुंबा ओइरंबसु याइ हाइदना माइकै अदोमदा मखोइसे सुम लाकपा हौरम्मि। नाकी मतुंगददि लुवांग माइबनासु हु चेलबा तुरेल अदुगी माइकै अदोमदा मासु तमना तमना यौसलाअमि। तुरेंदुगी इचेल माइकै अदोमदा लुवांग माइबनासु सगोल अनिदुगा कन्ना यांगना थौबा हौरक्लामि। मतम अदुदा तुरेंगी इचेल अदुदा लुवांग माइबना मियोय अमा ताउथरपा उरम्मि। मंगालिबिगी सगोल अदुनासु खोंग खोंगदुना तुरेन मपाल अदोमदा चेनखि। लुवांग माइबसु करिगुमा खरा चिंगनारकपदगी मागी सगोल अदुदगी फल्लौना चोंगथरगा तुरेंगी इचेल अदुदा ताउथरिबा मियोय अदु कन्नबा मसादा मासु सेम सारम्मि। लुवांग माइबना नकना येंगदा येंगसलुबा मतमददी कल्लबा इचेल अदुदा चेनथरिबा हक्चांग अदुदी मंगालिबिगी हक्चांग पोलांग ओइरमखि। हदक्ति लुवांग माइबसु इसिंग अदुदा चोंगथदुना मंगालिबिगी मसादु इसिंग अदुना चेनथरकपदु माना फाखिरमि। अदुगा कंफाना पुखलकनबा कन्ना होटनरिंगै इसिंग मनुंग अदुदा करिगुमा पोसक अमा लुवांग माइबना लैरे हाइबसि मा मसासु खंगजरमि। मदुना यामना वाना मंगालिबिगी हक्चांग अदुबुदी कंफानदा थांगतपिरमि। अदुगा मासु मथक्ता काखलके हेक तौरकपदा करिगुमा पोसक अमना इसिंग मनुंग अदुदगी लुवांग माइबगी मखोंदु पाइरगा तापलौना मखादा सिंथाखि। अदुमना तौरकपदगी लुवांग माइबसु इसिंग मनुंग अदुदा इरांगनरमि। कोनदि मागी लाइगी ओइबा मंत्र खरा मचिंदा लैवा ओइना सिजनरुबदगी मखादा मागी मखोंग फारिबदु खंगथा थादोरखि। मदुगी तंजा लौदुना मासु यामना वाना इसिंग मनुंग अदुदगी कंफान तमना फाउगलखि। असुमना उचिन्ना चिन लुवांग माइबगी थवाइबसु सिनिंगसिता हिंगौखि। ngayakti luang mai basu swor sangna sangna ngak holamaba matung phuglaungna haugalaktuना मंगालिबिगी masadu yengami। मदुदा लुवांग mai basu dum khangami hu chelebe ising asi मंगालिबिना फन्याम थकरे हाइबसि मदुना इसing adu खरा खजिकता ओइरबसु मंगालिबिगी मचिंदगी ओथोरकनबा हाइदना मखुत अनिदुना मंगालिबिगी मबुक्ता नंबिरामि। अदुमना तौरुबदगी मंगालिबिगी मचिंदगी इसing खरादि थोरखि। अदुबो मंगालिबिदि मसादा ज्ञानदि तारमद्रि। ओनदि लुवांग माइबना मंगालिबिगी मचिंदा सोरमु कामबिरामि। मदुसु क्या कानबा हाइबदु ओइखिदे। नायक्ति लुवांग माइबसु करि तौसिगे हाइदना वाखल अमा खल्लामि। ओनदि अरोइबा पांबै ओइना मागे बेक मनुंगदगी लाइगी ओइबा अरिबा उरिगुमा मतेक अनिखक पुथोरक्तुना मदुगी पोसा अदु मै चाहंदुना मदुदगी थोरकपा मैखु अदु मंगालिबिगी ममाइ मपादा कामसलामि। अदुमना थबा अदु चथरुबदगी मंगालिबिसु अमुक्तंग सोर सांगना होलमदुना मचिंदगी इसिंग खरा कामथोरक्तुना मसादा पाखतपा अमगा लोइनना फुक्लाउना हौगलखि। मंगालिबिना अदुमना ग्यालाकपदु उबदा लुवांग माइबसु ngahak makhada nena tana phamdaraga sor sang hondajarami। मंगालिबिसु मसादा पाखतपा कीबा मगा लोइनना नाग एतो ओंथोक्तुना येंगपा मतमददी मागी मनाक्ता लुवांग माइबा लेरंबदुदा मासु पुंगा ngakhi। अदुगा माना मांगख्रे खलुरिबा मागी सगोल अदुसु मागी मतुंगदा लेप्तुना लेरंबदु उबदा मंगालिबिसु यामना हराउजरामि। लुवांग माइबनासु मंगालिबिदा इबेमा मंगालिबि हौजिक्ति नंग करिसु तौररोय पाखतकनु अदो मतौ करमना तुरेंसिगी सेंदा नंगना ताउथरिबनो हंगामि। मदुदा मंगालिबिना लुवांग माइबदा माना मफम अदुदा लाकपदा थेंगनरखिबा खुदोंथिबसिंग अदु वारी तमदुना खंगलामि। वारी पुंबा तारबा मतुंग लुवांग माइबना मंगालिबिदा सुमना हाइरामि। इबेमा मंगालिबि अइना नंगी तुंग इनरक्लिबसे अतै करिगिसु नत्ते नंगना संगसलिबा खोंगचत अदु खामनबा लाकपने मरमदि हौजिक नंगना उनबा पामनिबा कैरे लाकपा
Magi haitoi singdoriba magi mahi bidya sing adudagi hentoraktuna mana amamba taibang palamagi thongi puron busu mana hangtu ore maduna hujik karela ko magi masada amamba phatraba sangsara adudagi thorakpa thawai miren kya aduna magi masa pumba khudum sansankre hujik karela ba hingsa yai tambagi sakrol ama lauduna khullatu da leikre yaraga de khongsalasi makha sathadana mukhankina batawrasi kariguma nang namabu unaba sangurabadi nangi thawai arembada soidana mangani nangmu sumana hujikti masak khangaro madugi damaktani aina mafam asida laibasi hairami luang maibagi wafam adu tabada mangale biti mathamoida iya yani ngamkhide khelen tabu unaraga dikhana ma masagi thawai khubakta haptuna suktam thikrba mafam kayasi sining chitta landuna laba matung mana mu handuna satkiba haibasi ma masada pamjaram khide maduna luang maibada mangale bina sumna hairami ipu luang maiba ipu na ngasi mafam asida matang sana lakpiduna nasugi thawai bu kanbibagi namaktadi ipu bu nasuna thagasari tawbadabu ipu nasudi maning handuna muksat ki bahaibasi aidi kya pamjadre maduna sangsang kharaba khongthangni nasudi adumak mafam adu yautripok sangsang khrage punamak sigi horak pamsi nasuai gi haktaktagi oirakhi bangaktani maduna hujikti aigi thawai se mangbadai kari supamujadre aina iyum maikay adomda amuk hankhrabasu hanagi matagum imung adudi adumak awabadi tarani madu puman nasudi yengpa ngamdre yum madudagi nasuna khong thangthoksarakpada wasak pare yamasu salamle madudi aina khelenbu unaraga awaba tariba pumba mangonda kokpiyu aigi irala si sungakpiyu haijarurage aduga hanagi matagum imung manung sagay asi nungaiba punsi amada hanjalaktre phau ai amuk hana yum maduda hanjankraroi haidana nasugi phirep ama lepkhre aicho khangi asuk tamthiraba mafam kya se landuna karisu leitraba nupi aina magi manakta yoba ngamba haibasi awaba ma oigani haibasi adu waigi khongsat asisu iswar ki nongdam kholamani mapu magi kumhai ngaktani masida isu mapu magi kumhai si mapung phana ba thawai bu manga su magi manakta di yaurage khankhre waro biganu ipu aidi magi manakta yaromdana di hankraroi haidana luang maibada hairami mangale bigi wafam aduda luang maibana musumna makhatare adu boibe mai sagi thawai thadokpa haibasi aremba kana roidaba mafam amada thawai ka thokpadi madu kana gadaba mande nangi sunangi matang soidana lakani madugi chapsaba matang pungpham madu khoi puna ngai minasi tawbadabu nangna hujik sangsanggadoriba khongsatlasidi matang sadri sangsalubada sunangunda kari su kana ba phangloi aduga wafam amana laibak thibadi nangi nakubok tu su laikhidre haba paw mataje phatraba thawai mirel aduna thawai laukhiba oiramani hujikte yum maduda nangbu su mangkhre haidana sagege mioi singna nangbu thibadi leptre haba paw matai yum maduda hujik solabi nangi nanin poktu kha nakhoi mayambu halakpa ngai tuna leiri hai maduna laoibe mamafam asi thadoktuna yumlomda muk hankrasi hairami luang maibana adumna purengi mapabung magina makuboktu laikhidre hairakpadagi mangale bisu mathamoi sokna ningamdana kapami phanamasi oiduna su mangale bimagi thongadi handre aroi boina masada singnaba magaloinana luang maibada sumna hairami ipu di hanbi khro nasu makha tabaigi khongsat laji sathaja hokige wahai ase hairamduna magi sagola duda nuksina nanbiduna sagola dugi matakta kakhatki aduga thauge hek tawrakpada luang maibana mangale bibu khamaki ngai khoibe ma hujikte isu khangle phanaina mafam aduda sangdana banambu khamasu oiraroi haibasi adubo aina nangonda haikribaduni tanglaba muktang pokpa taibang miuba phagi mapoksida isagi thawai se thadoki khallabasu matang sana yeknaba mabu maithiba piramlaga thawai se thagadabani haidana maduna hujikte isu nangi mateng panglage mafam adu pau yaunaba ai nang bulamjing lamtak piduna maga soidana thengna hangani aduga nangna haikiba wahi amasu yamna chummi mafam sidagi akoina amuk khankhrabasu karisu kanaba phangloi maduna isu leble makha taba khongsalasi nanga punna sangsanminarage haidana lao sage edubu kandaba yade khongsalasi haidana luang maibasu magi sagol aduda kakhatuna mangalebigi mamang thana thauduna satki mangalebisu luang maibana satkiba makke adomda munna yengduna masu matung inaki asomna na mukwambagi masada thawai aduna sangduna agaidugi masimanauk singadu hatpa tupa tawduna leiri amaromdana chandra samsu masanupi mangkhre haibasi masu pauk tarami maduna masu masanupi bu phangnaba thidaba yade haidana
Magi khangna chanabasingda pau chenduna koithi thiba horaklami. Aduga makhoi sagai gi machimanau sing aduga su warep ama launaduna puren ge sagai aduda hujik awaba taribadu kariguma kharadi mateng pangsi hainarami. Konadi Chandrasyamna wakhalama munna khalaba matung khulamada leiba selung maiba haidana khangnaba yamna phataba maiba ma unaba laami. Hojiki maiba se Chandrasyamgadi yamna yanaba maiba mani. Tawbadaba maiba se matam pumbada migi mang tangnaba sinba phatraba hiramda nekadaba maiba ma oirami. Afaba thabak thoramdadi maiba sigi mahi jadu singasi mana suksin sijinaramdi. Magi haibabu kanaguma lebaktugi pesa paiba mioi singtana mangonda sana lupa mamal leba posak singasi piraga phataba hiramda maiba sigi mahi jadu posem kayase sijinarami. Ichamchamba mioi na su maiba do tarai nektuna thabak thoramda mateng pangbiu kaina hekta hairubada yarakadaba maiba ma su oiramdi. Mana masak munna khangba paisa paiba sagai singya chauba singtana neglakpada satpa maibani. Aduga magi aphataba lewa posem singasina pankhiba mioi adudi maiba tei singna lauthongnaba honabada khara wana thoami. Magi asiguma matau kyasda leba kyada leiba maiba kyana su selung maiba makhoi gi marakta tilhalamde. Leba kyagi maiba kyana aruba wa tanarakpada su selung maiba si yaholamde. Tasengna hairabada selung maiba si maiba te atopa singa manadaba mangonda phatraba hiramdade asuki matik khang haiba haithoi singdoiba maiba ma oirami. Masitanabu Chandrasyamna magi mateng niba laibani. Chandrasyam su pukwa phaba midi natte maduna phataba makhoi masendi hiramamada makhoi si yamna yanarami. Selung maibana su Chandrasyam ubada harau magi lefamadu da kauksalami aduga kari tana sige hangami. Matamadu da Chandrasyamna nungaitaba mataw amada asumna khummi kuire itaw selung unadaba aina laiba se itawdagi mateng amata lawge lakpani. Aige hanagi thabak thorum singa dudi natte handakki side tunganba thabak thoram amagini wafama se aina hek khawdobada itaw selung nasu yaroi haiba se isu khangi. Aduba itaw handakki matang side itaw ngai gi mateng hek pangbada mamangde itaw selung ngai gi thabak thoram singda mateng pangkhibagi kasarkiba awama nadudagi handakki sina saruk ahum thongna hena itawda aina pigani. Thaba sida itawna mateng pangbirabadi hairami. Maiba selungna mosumna makha tare inokphe tawraga aina su khangi nangna hairakadaba thabak thoram madu aina pamoidaba thabak thoram amani haibasi maram haibabu matam maduda aina nangi mateng saungna pangki mayamna ngamnadaba thabak thoram kyasu aina nangi mateng pangduna tamioi kyagi thawaibusu aina laukrabani. Matam madu faunang aingonda mamana suki matik nakhi adubu ngasidi nangna madugi saruk ahum tokpa hengatkani hairisnadi thabak thoram madu aina ngammoidaba thaba amani yaroi oirodaba thaba amani khangbagini. Phare ado hairo tasi kari thabakno hangami. Chandrasyam su ngayak wakhalama munna khalaba matung asumna hairaki itaw selung hauze aigi chanupine yum paliba sagai adu awaba nangle masak khangdraba mioi amana sagai aduda kokpa ngamaroidaba phatraba thawai mirelama mafam aduda thajan biduna sagai adu tumnaba honarakle. Mataw kiyasida chanupi su hauzik mafam marang khangdana mangkhre aina sukanna thiri yaragadi itaw selungna thabak thoram asida mateng amukta pangbiu. Sagai aduda awaba piriba phataba thawai mirela dusu mafam adudagi tanthokpiu haidana Chandrasyamna yamna nungaitana maiba selungda hairami. Wafam adu taraba matung maiba selungna sumna khumaki aichu tare sagai aduda hujik tamthiraba matang kuinadagi sap oina leiruraba thawai mirela mana awaba piri haibasi. Aduga wafam ama sutai madu punamak nangi nachanupigi haktaktagi ni suhai madubo chumbro haidana Chandrasyamda hanga ami. Maiba selungi wafam adu tabada Chandrasyamdi masada pungak ngaki aduga mo sumna makhatari kaino itaw selung nang haiba wafam adubo mataw karamna igi chanupigi haktaktagi oituribanu sagai aduda awaba taribadubo madu kanana hairappa wafamno madu aranba wani. Makoigi sagai aduna kanaguma kharada singnarubagi makoigi mathakta laman khumakpa oiramgani. Masida aigi chanupigi mara leite makoigi sagai aduda hujik awaba taribadu aisu ngai sen mari ama leinarubasina mateng karimata tawrudrabadi mayamna aibu aranba mideng amada ukhini haidani chamna aidi makoigi awabadu mateng pangnaba itawgi nakta lakpani. Masida karisu mara lejadrabi chanupi pusanbirakanu haidana maiba selungda Chandrasyamna hairami. Maiba selungso Chandrasyamgi wafam aduda nonglaki
Aduga amuk sumna makha tari. Yengu masidi aina haiba wa natte. Mayamna khangnarba wafamni. Aisu nangbu kanano haiba masak muna khangba misa amani. Sagai aduda waba taribasi nangi nasanupigida nattana. Punamaksigi haurakpamsi nangondagi suni. Nangna matam aduda maibagi sagai asibu yamna handana ubiki. Makoigi matingda lauraga makoina tawjaramba thabak thoramsing adugidamaktadi nangna kiyasing thanabiramde natra. Maduna bu nasanupina khangnajariba maibagi sagaida chaurakpa. Nupa macha adubu nakhoi mayamna nachanupibu angang adudagi settuna munbikibani. Numituda nupa macha aduna nachanupigi kadumaktada masa matumda thawai laujaki. Nangna sumi khangna unaraktrngai nangi mi thaduna haksang adu turen amada kanasu khangdanabani haidana turen aduda hundaki. Aduga nachanupiduna hauzik awaba tariba sagai aduda nakhoina mayum palhanki. Wari haibu masini. Punamaksigi haurakpamsi nangondagini. Kariguma nangna nupa macha adudagi nachanupisi munbiramdrabadi haudik thoiba awaba tariba pumbasi thomdabasu yai. Sagai aduda nattana hana nangondasu kanagumba misak amana changyeng ama pangthokhrabani. Maduna mo nanggi sagai adusu puktum tumna mutkigadaba khajikta ngaihauribaduni. Hau직ti aigi wafam asida nangsu bab taramani khangi. Hauzik awaba tariba sagai adugidi maran karisu leiti. Nachanupibu sagai aduda mawoina pusalubasi makhoigidi achauba pap amani hairami. Selung maibagi wafam adu tarubada Chandrasamdi masada angakpa haibada oiki. Aduga makha tana amuk selung maibada sumna hairaki. O maduna takpadi punamaksi nupa macha aduna ai amadi ichanupida laman khumakpa ngatani haibasira itauk selungna haininglibasi phare madu masoi yarage. Adubu numituda nupa macha adudi aigi imit simakna magi thawai yaudrba haksang adu ukibani. Haksang adu so amuk turenda langthakhrabani. Aduga matau karamna nupa macha aduna hingkalaktuna akhoida laman khumaklibanu. Masigi wahangi pakhumsisu itauk selungna aigi ifamda pigadabane haidana yamna saungna Chandrasamna maiba selungda hairami. Wahangdugi pakhumdasu maiba selungna noaga amuk sumna pakhum pirakhi. Nakhoina sikre khaliba nupa macha adudi numituda magi mapu mapokpaga sap manakhrabani. Taibang semba mapu mana kumhai asi sanadana sanaradi mapung phana sanarage khanna. Numituda nupa macha adugi haksang adu turengi seladuna singkhai lok haidana khangnaba khulladu phok tautharaga pukhi. Mathamoi sengaba kanagumba ahal amana nupa macha adugi haksangduna turen aduda tautharakpadu mana ubadagi ahaladuna turen adudagi haksang adu singkhatpirami. Laibak phabadagi nupa macha adudu masada mihun khar yauramki. Maduna ahal aduna magi mayumda puduna nupa macha adu ningthijana layengpirami. Kona thangdadi nupa macha adu mapung phana magi hanagi punsida amuk halaami. Tawbadabu magi maraibaksina thiribana mana gyalaba matung mayumda halubada mabu hek popiba mapabung adusu macha halaktabagi wakhanda lainaoina sada thaktabadagi aroiba mikup oiki. Madu pumba khangakpadagi nupa macha adu mabu kanbirakhiba ahal adugi manakta amuk halaktuna magi saklol ase kairelakpa haidana tamthiraba miyoi amagi saktam ase onki. Singnaba amaga loinana mahaki mahei bidya jadu mantra leiwatnuwa singasisu mana tamakpada masada thoidok hendokna khang haiba haibada oirakhi. Maduna matang kuina mana laman khumaknaba tamsankiba mahei bidya mahei jadu singaduna ihan hana nangi sagai nangbu hanaba changyeng ama satharakhi. Matamduda nangi sagai adubu tunggadaba khajikta ngairaba matam aduda mana nangi thawai kanbikibadusu magi changyeng amani. Tasengna aidi magi mayukta lepa pamde maramdi amaromda yengnarurabadi maga igasi phatraba thabak thorom kayasida khoisya matani. Matam aduda aina sumagi thabak thorom aduda penba oiki. Kari maramgi nosu khangde aisu masida nangnadi aibu lana lauganu. Aduga ai samaksu maibagi sagida polakpa sengba ini. Maduna aina aigi pamjariba thabak thorom asida khongdarakpada aigi ima baba sagigi ahalaman singna aibu maibagi sagai adudagi tanthorakhi. Maduna su aigi apenba haibada oiki. Hau직ti iningi khatamna kanagi ayat apana matalaitana aina pamjariba thabak thorom asida makha tana changyeng kayama sathajaba sungamjare. Kari lakpasu maibagi sagai da pokpa sengba ini aisu maibagi sagai da pokpa sengba ini. Maduna ni hiram amada khuna khongdarakpada malem asigi miyoi amatana thingpa ngamdribasi mai amatani aduna nang sauganu thabak tumadi ai nangi mateng pangba ngamaroi haidana selung maibana Chandrasamda hairami. Selung maibagi wafam adu tabada Chandrasamsu
Masada angakpa kaya na puktan-tan kirami. Aduga mana sunoktuna sumna kumaki. O, karilak bahal ba miyo yasidi nupa masado oire. Punamak si maki kumhay ngakta wairam laba. Adubo selung maiba. Nangso kangzaw ay suwaray ba miti natte ko. Leba asida kwaidagi sawa sagay singi marakta. Ayge sagay yasi suwamani. Aduga sagay sige makok suway ni. Nangaroy boy na munna mukta kanta ko. Ayge tabak toromasda nang namating pang labadi. Karilak pa po nang namayti ba pibangam labadi. Ay nawasak to na hayri. Nanggi punsida mo pa udraba lantong kaya may na nangwanda pigani. Maduda nang nayadaga na ibanigi kuy na dagi. Lainari iba mari si Serana ba Maria matasat kibasuyay. Masida nang karikali hayda na sandal siyam na. Maiba duda maso napalamagaloy na na. Wayam na saong nangangami. Selung maiba suwa pa maduda karisukumde. Nokpi-nokpi tuminalayrami. Adum na selung maiba na pakumamata piragtabadagi. Sandal siyam so selung maiba da muna yeng duna. Pare-pare nang nadum na kalabade ay sa lehay na naturaki. Aduga magi sagol adu kakalaki hektorok pada. Selung maiba na sandal siyam na taba adu pang tuwagi. Magi mateng pangagi hayraki. Adum na selung maiba na hayrak padagi sandal siyam so. Mamay do may kaya marom do untok duna. Magi may tong do nokpet tauraga selung maiba da sumna hayrami. Pare madu wairagade hayengin umisida awabat tari ba sagay adu da nang suway na lao. Ay sumapamadu na ngayram magi. Wahi kara siya hayram doon at sandal siyam so may tong danok pet tauraga. Magi sagola do ka na yang natawag doon at sadki. Selung maiba so aray ba miti nati. Mamasamag so maiba ki sagay gi iya manin. Mana doon na sagay do ki mating pang nagi kalay ba do so. Lantong ginamak na nati. Sandal siyam bo kiba ki so nati. Magi aron matawag toro mama pangtok na ba hayrak kiba wapa mamani. Asum na nong he ngaan bagay puren gi sagay do at sandal siyam na. Magi sagay gi yamlaba miyam amaga sangsilaki. Madu ubada puren gi sagay gi masimanaw singa dusu. Makoy gi mateng pangbibala e hayda na haraw zarami. Mapam maduda so puren gi sagay sing na kaurupa maiba karasulay rami. Maiba sing aduda so sandal siyam na yam na usita na sum na hayrami. Nakoy na tabag tawra masi pangtok pangamloy. Natuway sing adu hingning labadi mapam masi tadok to na yam na tuna siyan kro. Uzing mapam masida kanaguma misa malaklani. Maduna nakoy na dahan kro. Siya nakoy gi awaman hayda na. Senjoy kara maiba singado da yam na usita na lang salami. Sanda saungi matao da maiba singado so yam na saurami. Adum na layringay selung maiba so. Mapamadu da yoksala ami. Selung maiba uba da mapamadu da layramni ba maiba singado di. Masama-masa da pungak-ngaki. Mataw karam na mapamasida selung maiba lagli ba no hayda na. Maram da selung maiba hayda ba miyoya sidi. Patraba migi mang tang na ba da sinba yam na tamtiba. Maiba ma oiba ni na maiba singa tu na su. Mapamadu da selung maiba na lakpa da masama-masa da pungak-ngaki. Selung maiba na su yung madu da kong hek tangzalak pa da. Mapamadu gi akoy ba do kari kumamong matawa mo ulaki. Asum na namok mga alibi madiluwang maiba su. Kari lakpa na layri ba kula tu da yoksala amki. Mapamadu gi akoy ba da su hek yeng ba da akiba hay ba da wairami. Malaba yung kaya maso kula to dilay ba tengnarami. Kwaidagi ngakli ba di mamang da mga alibigi matungda. Loo na tumna inaraki ba nupiya magi taway mirela duso. Kula to dalay pagalayramki. Aduga maso mga alibiga luwang may bagada. Muna yengam do na kula dom da sumsangki. Matamado da luwang may ba da mga alibi da sumna hayrami. Ibema mga alibi. Audiktik kula siya uri. Nang sunasada seksa na layo. Ay gimang targa hanasat ki hayba wakan sukhan gano. Ay gitungda ki supulap-lap na lay gano. Mapam jaga sida layri ba siya hingba taway ziba paan pa matanati. Ningam na sikra ba taway ngakta ni mapam masida layram duri ba si. Maduna ako'y seksan si. Mayam wari si matang asay da luway zari. Wari sige makataba saru. Hayang amok soy da na puzaraki. Nasige di mayam da ki kaina na babidi ay lawzari.